Samantaṭṭharatanake devāsaṅghe sudassakaṃ, anantanāyappadānaṃ buddhaṃ vandāma ādaraṃ. Ratanake စတုတ္တသတ္တ ဌာနတွင်ကို ရွှေကျောင်းတော်၌ samantaṃ အဘိဓမ္မာခုနှစ်ကျမ်းလွင် တင်ဆန်းတဲ့ ရွှေကျမ်းတော်မြတ်ကို sabbaññutā ဗုဒ္ဓဓာတ်ဖြင့် ခုနှစ်ရက်ပြတ်လို့မပြတ် အစဉ်သုံးသပ်တော်မူပါပေထသော devāsaṅghe မေရောမိနတ်သား အမုန်းထား၍ ခံစားရောက်လာ သောင်းတိုင်းစကြဝဠာမှ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့ကို anantanāyappadānaṃ အဘိဓမ္မာခုနှစ်ကျမ်း အဝင်အပါ မဟာပကရဏတွင်ကို အနန္တနာယပဋ္ဌာန်းကျမ်းတော်ကြီးကို suddesikaṃ နတ်တော်နှင့် ယဝသန္ဓာမ paṇḍukapalaṃ မြတ်ကြောင့် ဖျားနဲ့ ဝါရံသုံးလ ခသမယဝေ မြတ်ဟာထုတ်ဖော်ဟောကြားတော်မူပါပေထသော Buddhaṃ sabbaññutā ကို ကိုယ်လုံးခြုံသည့် လုံးစုံသတ္တဝါ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့ထက် တုပ်ဖက်ပြန်ကင်း တရားမင်းဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားကို mayaṃ တရားဟောတရားနာဖြစ်ကြကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် ādaraṃ ကာယဝစီမနတိ သုံးရာတို့ဖြင့် မပြတ်အစည်း အလွန်ကြည်လင်ရိုသေစွာ vandāma သာသနာတော် အခြေခံ၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်ဓိဋ္ဌာန်ဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်ညို၍ ချီခေါ်ဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏ အရှင်ဘုရား။ Sappāṇarantitāvantaṃ cakkavāḷaparamparāṃ, yāvassa ṭhānatāvassaṃ dhammaṃ vandāma ādaraṃ. Cakkavāḷaparamparāṃ လေးချောင်းတောင် မင်းမော် ဥဒ္ဒယံ ကို ညဆုံး ပန်းချမကြည့် ဒိဋ္ဌသဟတိ မဟာသဟတိ လောကဓာတ်ကြီးနှင့်တကွ စကြဝဠာ ဆင်းဆင်းတတ်အောင် Sappāṇarantitāvantaṃ မျိုးချစ်နီဖြူ မုန်းမေတတ်ခြင်း မျိုးမျိုးပြည့်ပြည့် တလဲလဲထသော ရောင်ခြည်တော်တို့၏ ပျော်မြူတတ်ခြင်း အောင်သာတဲ့နှင့် တွဲပွဲပါမှ တဲ့ပွဲမှာ ကံစတခါစာ ဆုံးကြမရှိ ပြည့်သွားခြင်းရှိ၍ Yāvassa ṭhānatāvassaṃ ပဋ္ဌာန်းဒေသနာဟောတဲ့အခါမှာ ယနေ့ကျအောင် မူလပဂတိ ထင်ရှားရှိပေထသော Dhammaṃ မဟာပဋ္ဌာန်း လွန်တုဆန်းတဲ့ အံ့ခံဖွယ်ရာမရှိ မြတ်ဗုဒ္ဓ၏ ဒေသနာတော်အားလုံးကို Mayaṃ တရားဟောတရားနာဖြစ်ကြကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် ādaraṃ ကာယဝစီမနတိ သုံးရာတို့ဖြင့် မပြတ်အစည်း အလွန်ကြည်လင်ရိုသေစွာ Vandāma သာသနာတော် အခြေခံ၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်ဓိဋ္ဌာန်ဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်ညို၍ ချီခေါ်ဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏ အရှင်ဘုရား။ Sārīputta mahātheraṃ santharaññatiṭṭhakaṃ, therasitthesuvasitaṃ saṅghaṃ vandāma ādaraṃ. Santharaññatiṭṭhakaṃ အနော်တဓာတ်ကျွမ်း စန္ဒကူတော၌ အောင်မြင်တော်မူသမမမြတ်ဗုဒ္ဓ၏ အဘိဓမ္မာခုနှစ်ကျမ်း မြတ်ပဋ္ဌာန်းကို ဆန်းဆန်းပြားပြား အကျဉ်းအားဖြင့် သင်ကြားနာယူ တည်နေတော်မူထသော Thera သေသေနှင့် လွန်သော 500 ဖြစ်သောအခါ၌ မြတ်စွာဘုရား ကဿပ၏ သာဝကနှစ်ဦး ဟောမြင်ကျူတဲ့ ထူးဆန်း အဘိဓမ္မာဒေသနာတော်မြတ်ကို ကြည်ညိုစွာဖြင့် နာရတဲ့ အကျိုးအမျိုးမျိုး၏ ကောင်းကျိုးဆင့်ဆင့် မြင့်သထက်မြင့်၍ ရှင်မင်းသာသနာကျိုတဲ့အခါဝေ သာရိပုတ္တပညာသခင် ဧရဏိယရှင် တပည့်သား 500 ဖြစ်ကြကုန်သော ရဟန်းတော်တို့ကို သုဝစိတ်ထား မကျင်းမကျင်း အလေးအလတ်ဖြင့် မပြတ်စက သင်ကြားဟောပြတော်မူသော သာရိပုတ္တမဟာထေရံ ဟောချေခြင်းနာ ယနေ့ကြာအောင် ဗုဒ္ဓဘိသမဒေသနာတို့ကို တန်ရန်လွယ်ကူ နေသပြုတော်မူသော သာရိပုတ္တမိခောထေ မြတ်ထေကျော်နှင့်တကွဖြစ်သော သံဃံပရမံ သံဃာမြတ်ရိယာနိ သမုဒ္ဒိသွင်ကော သံဃာတော်မြတ်ပေါင်းရှင်ကောင်းတွေကို မယံတရားဟောတရားနာဖြစ်ကြကုန်သော တပည့်တော်တို့သည် အာတရံ ကာယဝစီမနတိသုံးရာတို့ဖြင့် မပြတ်စီအလွန်ကြည်လင်ရိုသေစွာ ဝန္ဒမံ သာသနာတော်အခြေခံ၍ တည်တံ့စေရန် မြတ်တဲ့တန်ဖြင့် အဖန်ဖန်ကြည်ညို၍ ရှိခိုးဖူးမြော်လိုက်ကြပါကုန်၏ အရှင်ဘုရား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetu hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati ဝိမံသ သံပယုတ္တကနံ ဓမ္မာနံ တသမုဋ္ဌာနာနစ္စရူပါနံ အဓိပတိ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ ယံယံဓမ္မံ ကရော ကត្វា ယေယေဓမ္မာ ဥပ္ပဇ္ဇန္တိ စိတ္တဇတတိကာ ဓမ္မာ တေတေဓမ္မာ တေသံတေသံဓမ္မာနံ အဓိပတိ ပစ္စယေန ပစ္စယော။ အနန္တရပစ္စယောတိ။ စက္ခုဝိညာဏဓာတု တံသံပယုတ္တကာသဓမ္မာ မနောဝိညာဏဓာတုယ တံသံပယုတ္တကာနစ္စဓမ္မာနံ အနန္တရပစ္စယေန ပစ္စယော။ မနောဓာတု တံသံပယုတ္တကာသဓမ္မာ မနောဝိညာဏဓာတုယ တံသံပယုတ္တကာနစ္စဓမ္မာနံ အနန္တရပစ္စယေန ပစ္စယော။ သောတဝိညာဏဓာတု တံသံပယုတ္တကာသဓမ္မာ မနောဓာတုယ တံသံပယုတ္တကာနစ္စဓမ္မာနံ အနန္တရပစ္စယေန ပစ္စယော။ မနောဓာတု တံသံပယုတ္တကာသဓမ္မာ မနောဝိညာဏဓာတုယ တံသံပယုတ္တကာနစ္စဓမ္မာနံ အနန္တရပစ္စယေန ပစ္စယော။ ဂါနဝိညာဏဓာတု တံသံပယုတ္တကာသဓမ္မာ မနောဓာတုယ တံသံပယုတ္တကာနစ္စဓမ္မာနံ အနန္တရပစ္စယေန ပစ္စယော။ မနောဓာတု တံသံပယုတ္တကာသဓမ္မာ မနောဝိညာဏဓာတုယ တံသံပယုတ္တကာနစ္စဓမ္မာနံ အနန္တရပစ္စယေန ပစ္စယော။ ဇိဝ်ဝိညာဏဓာတု တံသံပယုတ္တကာသဓမ္မာ မနောဓာတုယ တံသံပယုတ္တကာနစ္စဓမ္မာနံ အနန္တရပစ္စယေန ပစ္စယော။ မနောဓာတု တံသံပယုတ္တကာသဓမ္မာ မနောဝိညာဏဓာတုယ တံသံပယုတ္တကာနစ္စဓမ္မာနံ အနန္တရပစ္စယေန ပစ္စယော။ ကာယဝိညာဏဓာတု တံသံပယုတ္တကာသဓမ္မာ မနောဓာတုယ တံသံပယုတ္တကာနစ္စဓမ္မာနံ အနန္တရပစ္စယေန ပစ္စယော။ မနောဓာတု တံသံပယုတ္တကာသဓမ္မာ မနောဝိညာဏဓာတုယ တံသံပယုတ္တကာနစ္စဓမ္မာနံ အနန္တရပစ္စယေန ပစ္စယော။ ပုရိမာ ပုရိမာ ကုသလဓမ္မာ ပစ္ဆိမာနံ ပစ္ဆိမာနံ ကုသလနံ ဓမ္မာနံ အနန္တရပစ္စယေန ပစ္စယော။ ပုရိမာ ပုရိမာ ကုသလဓမ္မာ ပစ္ဆိမာနံ ပစ္ဆိမာနံ ဗျာကရဏံ ဓမ္မာနံ အနန္တရပစ္စယေန ပစ္စယော။ ပုရိမာ ပုရိမာ ကုသလဓမ္မာ ပစ္ဆိမာနံ ပစ္ဆိမာနံ အကုသလနံ ဓမ္မာနံ အနန္တရပစ္စယေန ပစ္စယော။ ပုရိမာ ပုရိမာ ကုသလဓမ္မာ ပစ္ဆိမာနံ ပစ္ဆိမာနံ ဗျာကရဏံ ဓမ္မာနံ အနန္တရပစ္စယေန ပစ္စယော။ ပုရိမာ ပုရိမာ ဗျာကတဓမ္မာ ပစ္ဆိမာနံ ပစ္ဆိမာနံ ဗျာကရဏံ ဓမ္မာနံ အနန္တရပစ္စယေန ပစ္စယော။ ပုရိမာ ပုရိမာ ဗျာကတဓမ္မာ ပစ္ဆိမာနံ ပစ္ဆိမာနံ ကုသလနံ ဓမ္မာနံ အနန္တရပစ္စယေန ပစ္စယော။ ပုရိမာ ပုရိမာ ဗျာကတဓမ္မာ ပစ္ဆိမာနံ ပစ္ဆိမာနံ အကုသလနံ ဓမ္မာနံ အနန္တရပစ္စယေန ပစ္စယော။ ယေသံ ယေသံ ဓမ္မာနံ အနန္တရ ယေယေဓမ္မာ ဥပ္ပဇ္ဇန္တိ စိတ္တဇတတိကာ ဓမ္မာ တေတေဓမ္မာ တေသံတေသံ ဓမ္မာနံ အနန္တရပစ္စယေန ပစ္စယော။ သမနန္တရပစ္စယောတိ။ စက္ခုဝိညာဏဓာတု တံသံပယုတ္တကာသဓမ္မာ မနောဓာတုယ တံသံပယုတ္တကာနစ္စဓမ္မာနံ သမနန္တရပစ္စယေန ပစ္စယော။ မနောဓာတု တံသံပယုတ္တကာသဓမ္မာ မနောဝိညာဏဓာတုယ တံသံပယုတ္တကာနစ္စဓမ္မာနံ သမနန္တရပစ္စယေန ပစ္စယော။ သောတဝိညာဏဓာတု တံသံပယုတ္တကာသဓမ္မာ မနောဓာတုယ တံသံပယုတ္တကာနစ္စဓမ္မာနံ သမနန္တရပစ္စယေန ပစ္စယော။ မနောဓာတု တံသံပယုတ္တကာသဓမ္မာ မနောဝိညာဏဓာတုယ တံသံပယုတ္တကာနစ္စဓမ္မာနံ သမနန္တရပစ္စယေန ပစ္စယော။ ဂါနဝိညာဏဓာတု တံသံပယုတ္တကာသဓမ္မာ မနောဓာတုယ ဓာတ် သတ် မျိုးတကားနှင့် saddhammānaṃ samaṇānaṃ paccayo. မနောဓာတု ဓာတ် သတ် မျိုးတကား saddhamma မနောဝိညာဏဓာတုယ ဓာတ် သတ် မျိုးတကားနှင့် saddhammānaṃ samaṇānaṃ paccayo. ဇိဝဝိညာဏဓာတု ဓာတ် သတ် မျိုးတကား saddhamma မနောဓာတုယ ဓာတ် သတ် မျိုးတကားနှင့် saddhammānaṃ samaṇānaṃ paccayo. မနောဓာတု ဓာတ် သတ် မျိုးတကား saddhamma မနောဝိညာဏဓာတုယ ဓာတ် သတ် မျိုးတကားနှင့် saddhammānaṃ samaṇānaṃ paccayo. ကာယဝိညာဏဓာတု ဓာတ် သတ် မျိုးတကား saddhamma မနောဓာတုယ ဓာတ် သတ် မျိုးတကားနှင့် saddhammānaṃ samaṇānaṃ paccayo. မနောဓာတု ဓာတ် သတ် မျိုးတကား saddhamma မနောဝိညာဏဓာတုယ ဓာတ် သတ် မျိုးတကားနှင့် saddhammānaṃ samaṇānaṃ paccayo. Purimā kusalā dhammā. ပျစိမနံ ပျစိမနံ kusalānaṃ dhammānaṃ samaṇānaṃ paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. ပျစိမနံ ပျစိမနံ byākaraṇaṃ dhammānaṃ samaṇānaṃ paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. ပျစိမနံ ပျစိမနံ akusalānaṃ dhammānaṃ samaṇānaṃ paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. ပျစိမနံ ပျစိမနံ byākaraṇaṃ dhammānaṃ samaṇānaṃ paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā. ပျစိမနံ ပျစိမနံ byākaraṇaṃ dhammānaṃ samaṇānaṃ paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā. ပျစိမနံ ပျစိမနံ kusalānaṃ dhammānaṃ samaṇānaṃ paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā. ပျစိမနံ ပျစိမနံ akusalānaṃ dhammānaṃ samaṇānaṃ paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantaraṃ paccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññasahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññasahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññasahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ keci kāle sahajātapaccayena paccayo. Keci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññanissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññanissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā ဓာတ် သတ် မျိုးတကားနှင့် saddhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayamanodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuttati, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapacayoti. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kiñci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kiñci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utupasanāpi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayamanodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuttati, Taṃ rūpamanoddhātuyā ca taṃsaṃyoganissa dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsaṃyoganissa dhammānaṃ kesikāle purejātapaccayena paccayo. Kesikāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātacittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapacayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kariyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kariyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapacayoti. Kusalākusalā kammavipākānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapacayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapacayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapacayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ kaṭattārūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapacayoti. Jhānaṅgānañca jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapacayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapacayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā Taṃsampādakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampādakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampādakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampādakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampādakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampādakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampādakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampādakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampādakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampādakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ anissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampādakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayoti. Samanantaraṇiyuttacittacetasikadhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapacayoti. Samanantaravigatacitacetasikadhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapacayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Oggandhikaṇḍi nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikadhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādā rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampādakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampādakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampādakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampādakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampādakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampādakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampādakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampādakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampādakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampādakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampādakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissayamanodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakaniccadhammānaṃ avikkhettapaccayena paccayo. Paccayaniṭṭhito niṭṭhito. Sādhu, sādhu, sādhu. Yaṃ padaṃ kusalaṃ tassa ānubhāvena pāṇino sabbe saddhammarājassa ñuddadhammaṃ sukhāvahaṃ. Pāpuṇānaṃ visuddhāya sukhāya paṭipattiyā asokaṃ manubrūhayattha nibbānasukhamuttamaṃ. Ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo dhamme hontu sagāravā. Sabbepi sattā kālena sammādeva pavattatu. Yathā rakkhesu purāṇaṃ surājāno tathevīmaṃ. Rājā rakkhantu dhammena attano vā pajaṃ pajaṃ. ငါတော်ကို နှလုံးပျော်ပျော် သူတော်ကောင်းတို့၊ သုတ်မေးပါထန်တရားကို စိုက်ထောက်ကြည်ဖြူ နာယူကြည သင် ဒကာဒကာမအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့သည် ယံ kusalaṃ အကျင့် ပါထန် ပစ္စယာ နိတ္တေသ တည်းဟူသော ပုညကရိယာ ကုသိုလ်ထုကို ပါထန် စိုက်ထောက်ကြည်ဖြူ နာယူမှတ်သားလိုက်ရပါပြီ။ တဿ ထိုသို့ စိုက်ထောက်ကြည်ဖြူ နာယူမှတ်သားလိုက်ရသော ပါထန် ဒေသနာတို့၏ ပုညကရိယာ ကုသိုလ်ထု၏ အာနုဘာဝေန အစွမ်းသတ္တိဖြင့် သဗ္ဗေ ခပ်သိမ်းကုန်သော ပါဏိနော ပါထန်တရားကို စိုက်ထောက်ကြည်ဖြူ နာယူမှတ်သားကြကုန်သော သင် တရားနာပရိသတ်အပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့နှင့်တကွ သတ္တဝါ အနန္တဟူသမျှတို့သည် သဒ္ဓမ္မရာဇသံ သူတော်ကောင်းတရားဖြင့် လူသုံးပါးတို့၏ တရားမင်းဖြစ်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၏ သုခဝဟံ ချမ်းသာသုံးပါးကို ဆောင်တတ်သော ဓမ္မံ ပါထန် ပစ္စယာ နိတ္တေသ တရားဒေသနာတော်ကို ညတ်တွာနာယူမှတ်သားလိုက်ကြရကုန်ပြီ၍ ဝိသုတ္တရာ အထူးသဖြင့် စင်ကြယ်သော သုခာယံ မညောမညစ် ချမ်းသာစွာသော ပฏิပတ်တိယ ပါထန်တရားကို စိုက်ထောက်ကြည်ဖြူ နာယူမှတ်သားရခြင်းတည်းဟူသော အကျင့်များဖြင့် အသောကံ စိုးရိမ်ခြင်းမရှိသော အနုပါယသံ အပြစ်ဘေးတော်မှ ကင်းလွတ်ရာအလင်းဖြစ်သော သုခံ ချမ်းသာသော ဥတ္တမံ ကောင်းမြတ်သော နိဗ္ဗာနံ အိုခြင်းနာခြင်းသေခြင်းကင်းရာဖြစ်သော နိဗ္ဗာန်ကို ပပုဏ္ဏာတု ကောင်းစွာမသွေ ရောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သဒ္ဓမ္မော ပရိယတ္တိ တရားဒေသနာတော်မြတ်သည် ဝါ သူတော်ကောင်းတရားတော်သည် စိတံ ကြာမြင့်စွာ တိဋ္ဌတု အမြဲမသွေ တည်တံ့ပါစေသတည်း။ သဗ္ဗေပိ အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကြကုန်သော သတ္တသတ္တဝါတို့သည် ဓမ္မေ တရားတော်၌ သဂ္ဂါရဝံ ရိုသေခြင်းရှိကြကုန်သည်လည်း ဝန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ကာလေန သင့်လျော်သောအချိန်အခါ၌ ဒေဝော မိုးသည် သမ္မာ ကောင်းစွာ ပဝတ္တန္တု ရွာသွန်းဖြိုပါစေသတည်း။ ပောရဏံ ခြင်းအထက်ကျော်အခါတို့က သုရာဇာနော မင်းကောင်းမင်းမြတ်တို့သည် ပဇံ တိုင်းသူပြည်သား ပုလူအများကို ရက္ခိတု ယထာ စောင့်ရှောက်ကြကုန်သကဲ့သို့ တထေဝ ထိုအတူသာလျှင် ရာဇံ သမုဒ္ဒိနဟု တိုင်းပြည်မင်းသည်လည်း ဣမံ ပဇံ ပြည်သူပြည်သားအများအားလုံးကို အတ္တနော ပဇံ ဧဝံ ယီၼႆ မွေးမျႃးသႃၶျေႇၵေႇတေႃး ယီဝိမွေးဖွားသႃၶျေႇၵေႇတေႃး ဓမ္မေ မင်းကြီးတရား 10 ပါးနဲ့အညီ rakkhantu မေတ္တာကရုဏာ ဖြန့်ချိကာဖြင့် သရႃႇၼေႃး ဆို ဗြဟ္မစိုရ်မောကို ဖြိုးသွမ်းရွာကာ ရသန်သာအောင် ကောင်းစွာ မတ်သွေး စောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကောင်းသတည်း။ သာ